وي تيدي دي توالين تيكو سانك قلاغ ساكير او ناوين يونو سكاسير كاكير فين إجماد إجماد دي فرنيز اللي تفرنين دي لان دي الأمريكا أنا كنت زغام ماشي دايني سهلان الما دقيقة تنجيرو تيد فرني إجماد أشكور زغام في كان دي الحرس جير أنواع تيوين أما جو بايدن إجلان أرثما نا نوكفر أي منقر إماك داين للديموكرات لأكذا وين كفرنا كيفوران ترامب دونالد ترامب إجلان أروكفر et mon corps, les républicains n'ont pas été dedans. Et mon point chacun, c'est que nous avons un seul qui est marqué, un chiffre différent de choix des ministères. L'arrivée de qui est en France, c'est un panel, c'est le Tintemourard, c'est le Canada, c'est l'Américain, c'est France. الدكتور تزوارا مس ابراهيم اومنصور نتاع ذا سلمى ذا نادير ذي بويني منقار انستيتيو دي رولاسيون انترناسيونال استراتيجيك ذي بيرير يستسكا كتيم سيرين اسراغاي تيم سيرين بويني شدن غا جيو بول تسرتيت نا جيو بوليتيك اكدي نجرا وني سرتانن يمجانا ذن لا مزبات دي نسرانسيس لي سيستيم بوليتيك كومباري يسعر تصي مجرا ذن اسنان نا لي زارتيكل سيونتيفيك لي فغن غاف امريكان اكد السمر الماس مع المويان اوريون ذاغون ايز يوشو تيد نشد حتى نض وينكس المليح امكيت الحوس سيرتيت ديال الامريكان اللي نوذا فلاس يصغر فلاس وذا كان يخدم الدكتور اينس بوين يشدن رابور انتر لونجاجمون بوليتيك اي ليكريتور دو ليستوار الامريكان سينير ايماس ابراهيم ومنصور ازول في لك ابراهيم ازول في اللون ازول يا ذي غدي سلن بين بيون اوكي ودم حسين دويني تسنم ثوالي متيد وكيد مس حسين تولايت حسين تولايت كان يخدم من ونافا فيدرالية كندية دارني درس دوان ودا غن غص الله ذا سرتان ودارني دويني تولين مليح تمثال سرتي تمكين حونك ذي الامريكان اما ذي الكندا اما ذي ونك الامريكان الدوكلان سينير حسين تولايت ازول لك ازول رشيد ازول لك في اللون أنا بكي وصلة إبراهيم قاتر إبراهيم قاتر ونسيت ولا متيد إيش عن انتقال إبراهيم قاتر ذم نذير ذس دوان ودان ذن غماس يتسوى تس إما جرازن يترام سار لدرام ماتن دالجيري تس يتسوى ذيس قوس نيار ودان ذس الله ذس سرثان سيموريال سينير إبراهيم قاتر أزول في الله أزول رشيد أزول في النوم وذم وس كرا وس كوز وس ربعة ذو ذم ما ينوض في اللون مش هتي دولي مسيرة زت نشكو أدي تسوق على كيرن وكيرن الكريم بامار كمان كريم بامار أما حسين توليت يخدم كيرن غونا بعض في ديرالي أكندي ويخدم تاسوق في اللون شكير ذقوني من قار أسفريك على المانجمنت تكبونيين يسعى 35 سبوسن انترميت ذاكين ذي الامريكان اما ذي الامريكان اما ذي كندا يخدم ذي السنة مغايكي ويسن مليح السنة مغايكي سينير كريم بامار ازول فلك كريم ازول الرشيد ازول في اللون تورا نروح الامريكان الامريكان ثاني ثاني في مسالت اشكون نوي كم سايا في فراني نكير هي نروح نشتد يون كتيديرن وداني تابع مليح تسرتيث يخدم كي ديال الماناجمنت دي الامريكان غان غوش كي يخدم ديكس وكين حميد لانفي سينير حميد زول في الليل الزول هيما رشيد زولك وكذا دي سنر ليميسيون انغيان كود وي ذا دي سلن كان ميث نون ياك ميث قبل ما ثين وفقار النار هي غسنا واحد كان يوث يوث هاث ادن زوير سي الامريكان سي الامريكان نسيت انا تمسدتيك نظام السيناري حميد ذا مشيت قبل ما اجما باكي انا غنمشيت فرنا كي لي ريزولتا كي نتفرانين قعطلون هاث زبط دنيا ذا شو متكينك يا حميد سيفراني نجين الامريكان تيكل تاجين شبي عربي دوني تاكس مقل دا ورسل ماتش حاشي امريكانين خطر خطر سيت سيت مومون ديسيزيف دي ليستوار تمور تاجين اتصي دي ران دي ارفايس بس نجين يقعدن البرازيدون انجي فران يلا كاسي بوكو بوكو دي تراديسيون دي لا بوليتيك امريكان Donc, ce qui a fait que les démocrates ne sont pas par réaction à Vran Atkinson, Vran
الخدمه الماكسيموم كنا دعوانا الحكم. On a eu des chiffres records, participation de 74 millions qui votent à Biden, 70 millions à 71 millions qui votent à Trump. C'est historique. Les deux parties ont eu des records de participation à ce gosségien. C'est rare parce qu'un président américain qui a eu le mandat, en général, il a eu deux mandats, parce que le premier mandat stabilise une mention, le deuxième mandat, ils ont les moyens de défendre la politique, le deuxième, Donald Trump, il y a eu une réaction, donc il a payé le prix. Même le parti démocrate, il a ses défauts. Joe Biden, c'est quelqu'un qui est bien établi du Parti démocrate. C'est la machine démocrate américaine. Et maintenant, entre les deux, personnellement, je préfère Biden. Si mon candidat préférait le volontariat de la campagne électorale, il a été écarté, c'était Bernie Sanders, qui est indépendant, mais qui s'est présenté comme candidat des primaries du Parti démocrate. Donc heureusement qu'il fait rachater leur vice gouvernement américain elle a fait des pas en arrière du point de vue géopolitique, du point de vue écologique, du point de vue de la politique intérieure américaine, que la polarisation idéologique des gens, ils ont créé deux pôles. Il y a eu des émeutes, il y a eu attention sur les différents. Un US COVID, la gestion catastrophique de l'administration Trump de la pandémie. Évidemment, le résultat était prévisible. Les sondages étaient quand même assez éloignés de la réalité. Et maintenant, il faut Joe Biden, ce qui est bien pour les Américains, ce qui est bien pour les alliés de Morsegain, ce qui est bien aussi pour le monde. Maintenant, dans le détail, انظر شو الامباكت عايدين في الموند اوسي ثاني حميد الهامين سيف كاشد نيفا شكوت كذا ما بدك كي كان اسفكار نبدي دوني ونزغيها لكن c'est une participation record à ce qui est à ce moment où gaz et nous gagnons les dons pour la maraude ni on y est on a ouvert tout ça c'est une façon à modèle je me suis mis à nous y aller de jouer c'est aussi une toilette aussi une toilette je cours à côté d'un Hamid تفرنين كي ثانية وكما فال لكن ما إلا لمندون تيه لذغا تنتين تقارن تجار تنس ثاكي الكندا الحسين أو يفانا دينيض يتولد الحسين يتقف مسلاي لغاشيك شمس نشك سي on parle beaucoup de fondement de la démocratie américaine qui خمس فرنسيس لان خيرك خمبلين سي فراجيل à ce point لغاشيك شمس نشك donc شو ثوالا كتشيني افن شتكي على الحسين اسكو لي فوندمون لا ديموكراسي ما كان مازال يستنصا نا يشميت كي شطاح الخوف نا وكوكو هذا اضروح لي فوندمون ياكي شو دا ولي كيفاش داكي على الحسين كان مير فراشد في سيكلتي سنه تازولك في اللون ازولوك اذا دي سمو قولن السلام عسنا تديان تاكين الكوفيد دورت نتحوزا يالان ما تحوزات الها صبار الها وسيان ام نكونيش يا جي سي الكندا لان تخميمه كون دار لان القبائل اما ذي ماريكان اما ذي ثمور اما ذي فرنسا اما ذي ثمور عند النظام صافي سي جي صورنا زول الحمايات فاقسي طاقين ماريكان صح كاد النظام رشيد طاسيك شكون بلي أما كنت تنقوقل السواث تبقند بلي هاث أين فيفنا أمريكان ثقدو ثينس ثقدو تم قرن في الدنيا لا ديمقراسي لا بي غران ديمقراسي ورثري ساران في زوران إصحا سمحتي عدا وسنة كيما راس مقولا كوين يضرون دي أمريكان كدينا حميد لا بي بولاريزاسيون ناسيني دي سان سمحتي عدا سمي قرن كوني مزيث ثاث كونو تشفام داك قرنك دوني تبدا في شو بزقاب مي كرا دي بدلي شو اتنهز لي ترومبلمون دو تير قال لك مي غاي اون كي شو اتبدل ريش اون ادي بدل ريش اون نظن اتنهز دونيس
ذي يقدران ذي ماريكان شو كان ماريكان ماشي سينوش ماشي ذا زقربو سينوشيون ذا زقربو ثلاثة وشيون أي غار ذا زقربو ثلاثة وشيون أسمين ذي ذي ذوك سقواس نلفو 887 نجمعنا la convention, il me croit la convention, si moi l'américain, il doit que l'on a une américaine, mais la convention, il y a une chèque là, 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 il y a ما ننسى الغاشية الطاس هم كحكمن ودي سان الغاشية الطاس كنو سام الغاشية اللي يقل ما شايتشن نكون إنسان ونسى الطاس الغاشية لو ذا يخذ من إنسان أكلوا الطاس يعني تمسالي دي علينا أميرني جورج واشنطن يقومن إجلند سلوين لا كونفنسيون الطاس يدير سنار طبلا وثمسال ثم قران تدير سنار طبلا ذين ولا نسقوسك تمثال تم قرد ديسنا الطفلة ننس أمك أن الزرف إيوكين ويتسيليار الحكم وشارثوح ويتسيليار أن تيران أديك نزكا أن بوفوار تيرانيك ثلاثة وشيونين ثلاثة وشيونين ذا شوثن ويتسيموراي ونقشوا فيها أخطر ما مقريون قيش وارفية ذات مال إيش ثلاثة واشي ونقين سي لو بوفوار اكزيكوتيف لو بوفوار لجيسلاتيف اي اسميسا جوديسيار ثانمير ذي ثلاثة قين لنوك ذي دونيث أشو كان ماريكان وقمنا السن أينو منقار checks and balances أينو منقار إحباسن ياليون يزمر ذي حب السن النظام ياليون يزمر ذي حب السن النظام لكن ورتسو غالنا لذي فراوننا فأثموث أسميد بتقسي تاقين ترامب ترامب أتوت لي كاركتيريستيك محسبات مقلط ذاين مقارن ذا فراون ذا ديكتاتور كي أتوت لي كاركتيريستيك ذا ديكتاتور أن إلي نارسيسيك في السنة نارسيسيك يحمل إيمانيس يقارس عليك كيكسنن في السنة يسخي الديب في الثلاثة يكره ثلاوين يومين أنا بلي ثم تتزمر أتسيليا من ثلاثة مرقاز في سربعة سيتان بوبوليست يحمل أذى أزد نجمع المدن سكاث نفوس نتسذي تزار الزدار في خمسة يتستحيارة تقولوا يتستحيارة نكون إنسان سرق بعيد ما تمسلي هكذا جين أتشود دوبا مذا عارف مورت شويت في أمريكان إلا وين مقارن أم برينسيب دو باز the decency la décence la décence est un élément clé dans la politique américaine dans le comportement un تخلي الحوم أمريكاني للسرثيث decency ذا شوز ذي حياة وين تستحين كوني غور ناصر القبائل وين نستحيارا إزمار ذي خذم أكنيسي هوا إزمار ذي ضروير ما وين تستحين يطرويرا نفاد بلين أسبوا الساقي ذي أربع سنين أربع سنين إثغريد ماريكان يرفاسن الجهة الإكزيكوتيف ثغريد يرفوس برقز ونستحيارا Et le principe démocratique américain, la ligne directrice, qui est la décence, et Mathakmas, Biden, il y a des choses, la décence, et le principe est un des principes fondateurs, Igavsen, Trump, dit le mess bouvri, la chatra, Machia Tassig Habsen, Mike Fon, le commissaire Mzouar, ou le premier mandat. En général, le premier mandat est un test, et puis c'est, les affaires sont prolongées dans le deuxième mandat. Mais c'est intéressant.
إوا كين وحكمنا راه مدنا هذا الدكر ندير الحكم أتاسي سكواسن صافي وقمنت أسلواي أربع سنين معنا ذي حبس ذي سين لي موندا لان لي موندا دو دوزون لي بارلمونتير لي ريبريزنتاتيفز لي ريبريزونتان دو لا شومبر لان لي موندا لي سيناتور ست سنين اشو كان ست سنين يلاق امور ويس ثلاثه غادي يعاود يا السينيس كواسن ثيك ميرن اسمي مدارن دي فيلادلفي اسمي مدارن دي فيلادلفي ثيك ثيك ميرن قرناس وريلا قانا غاد مليل نسين بوذي حكمن نا دو زورغان دو بوفوار اريا مسفها من الطاس الوقت الى قاد تبديلن D'abord pour donner la chance aux Américains d'accéder au pouvoir, et qu'on a l'américanisme, il a dit qu'il y a un peu des intérêts communs développés, et qu'il y a un peu de temps. Et il y a un remarqué Joe Biden, il reprend un terme, la convention et de la constitution, We People. Nous connaissons le rachis. Et dans chaque discours, le mot « out », si vous avez un guérin, vous avez un guérin, vous avez un guérin, vous avez un guérin, oui, people, nous connaissons le rachis. Alors que vous avez Trump, nous connaissons le rachis. Donc, ce sont les limites qui ont été posées il y a 200 ans. Mais si c'est mort un temps, il y a le moins de 10 ans, il y a le moins de 10 ans, comme un programme politique. Le moins de 10 ans, vous mérdez de la sous-gouasseresse. لن تقصد أن تبديجن بعاس من إفريقيا نزمير نران أفوطين يوغار زمان أفوطين تبدل ثمان داوت إليا دي زمان دمان سكسيسيف لا بريس إي نومي كم كاتريان بوفوار إلي نومي دون دوزيام مان دمان لين لا بريس لو دروا دكسبرسيون لا ليبر اكسبرسيون إي لا بريس زرق بلدنا ولا كوارث قصيدة نجي لبريس أحثش للسونداج كم أم هي أحثش إزمار ذي ذكرة مدنا ريوث طغمار ثم شعر ثايض إزمار ذي نوال كوارث قصيدة نجي معنا زرق بلي التساعد للمدغسة جيغرون والكل صفة أدسوس ما خير ساعتك تنميث تص الحسين تص تفاصيل الفكير ذي نوال كده دنيل سلقيت قمسليك تضغط سنت غوسي وين تضغط ثمن داوث قرصان شتكيان ديوغا الغوص لقيت كريم بامارتورا كان مانا ماشي نتاع دي مسلاين تورا وداغن تضغط داني ايمني نار لو ديسكور انكريمير لي بايدن ان شتكي ديسكور اكي باهم كاتيرا دي مسلاين فلاس ماشي تورا داني ود دهضر فلاس خاطر وحس القيس عطي دي سام مليح ودي شود يكوشي دينا غافين غيانا نكونيا لدغا يقبلين تم زغاس ومتا لا جيوبوليتيك مونديال غاسو لما ظهر مي فلاس شي طاح شي طاح تورا فلاس كنوي دارنيك ماشي تورا سمنيفا اظن حق مس او منصور السينيرا مس او منصور حسين تولت يدن ديوث سمح لي ماشي حسين حميد انك بلي ان بارتيسيباسيون ريكورد سي دو جامي فيو يعني حسين تولت انك بلي كن يبغوا يلي يتوقفوا مسلاي في اللاس دايوغ اسنيني وقالت لي دي توالين تي كيو 5 قال نفغاد ناوي كي كيوين يقبل اني حمل ترامب ذا قبيلي تي ديال الملكان ماشا تيك نظن انا ما سكت سي ويض او يفن اون فاي سي دو بوزي لي زافي يعني لوني حمل ترامب لوني حمل بايدن امس او منصور شي نسق سي وينو اكن يبغوا يلي نوث دي ترامب كمان ترامب الى روسيا ديفيزي لي ايتازوني اون دو كون براتيكمون كي دينا حميد moitié-moitié. C'est quoi la raison de son succès? Et aussi, il pose un chèque. خراج ماريكان نحسب لي عمل لي زيفونجيليست ني عمل يستخدم كنا قارنا لا كيسيون راسيال يعني لعب لا ملال لو لون بلون
la classe moyenne ou qui blanche américaine, il y a aussi à Jiver Obama, même les interventions de Obama, même George Bush, Obama, la crise économique en 2008, toutes les classes moyennes américaines. Donc, je suis venu, même Obama, il faisait des solutions par rapport à la crise en 2008, mais résultat, il commençait à jouer avec un défaut. En 2016, les élections 2016, mais l'économie américaine, les classes moyennes, mais elles souffrent, le chômage. Mais donc, il y a des votes en flèche à l'époque, est-ce qu'il y a un problème d'un chita? Mais on sait que le Parti républicain, il y a notamment l'establishment, le Parti républicain, il y a l'idée, il y a un acné de Hadar Hussein, sur le plan économique, ils sont plus libéraux, mais il y a les questions raciales, les verkanes, l'immigration. Quand je suis allé à l'Israël, je suis allé à l'Israël, الامريكان شنو كاين سيدي يعني سكند سكند شوال ولا داخل لو بارتينس يعني ما تشفي ما اطاس يعني البارتي ريبوبليكان والزعماء من البارتي ريبوبليكان مي كومني ما جون ما كاين الا ما كونديدا على بريزيدونسيال يعني هو بريمير سولنا فوتين كونتر طرمب في أبريل يعني كونتر بارتين سنمان أنشتا شومي باشكو طرمب إلي كاركتيريستيكي جدن بوبوليست إسكر يعني شوالنو كي ديسكرر داخل بلا ما نهضر يعني في برا إيجاد يعني إيجاد داك نقارن ميريتاج ندير يعني ندير لا بوليتيك امريكان شو كان يعني ديسفام مثل حسين انتست لا ديموكراسي امريكان ميسفي دو ميم طون اينين ولا فورا غاسك الفوطي حرص ميسفين بلي لي انستيتيوشن ديموكراتيك فورس صحان سين القرون لا كونستيتيوشن فيوث ثبنا في الصح تشيك اند بالانس يعني قطع يا البوفوار يتقطع وايض انشتي وكي سي ايفنت يعني كنا قارن ايفنت هسا الثانيه في الصحف لا الحرمه لنس الحرمه يعني الحرمات اذا شوزنت لا دينيتي هومان امبيريزي ديك الحق يحقر لي جورناليست يحقر امريكان يحقر الغاشي من كمرتيس بلا في موران ورا اشتي وكيس يرزا الحرمه اللي في تبد لا ديموكراسي اشتي ديك جان السينا وكازن الغاشي لان يريك وكازن اشتي جان ثانيه اتاس امريكان ايسيو دي ميغراسيون جلوبالمون لي كوميونيتي لاتين même si la communauté latino d'origine يعني لاتين l'Amérique latine اتاسيك يفوتين في ترامب يعني les évangélistes d'extrême يعني sur le plan religieux ولكن امريكان فوتين اتاس اسكوسا par rapport 2016 فاينين كان يعني من غيوني طبعا كان قام بلاك لايفز ماتر يعني الحياه تاع ما عشت امريكان سهوم شنو كيس يعني دمر غير كان فوتين بيان سور لا فيس بريزيدونت ني لا فيس بريزيدونت دوريجين جامايكان سامام انديان شني ثاني يعاون يواكنا تجبد الغاشي مربور يعني
جو بايدن تنميث مثل منصور هذا هو تشيلي ضد ثمن داوت قبل هذا راح كامين بانوار مسي سلقيت من داوت كين هذا راح سمي فار ابراهيم ويض ثورا ابراهيم غاتان تشيني ثاناليزي مليح ديسكور بايدن ثورا اكني وثار ويفان اردينير ذا شو تمورليني كيف امنيه كين ديسكور كين بايدن ابراهيم غاتان. Écoutez, très simple. Je rejoins l'idée de Houssine en disant qu'effectivement, il y a trois pouvoirs. En réalité, un quatrième pouvoir qui sont les médias. Il y a un équilibre entre les pouvoirs pour qu'il n'y ait pas une hégémonie qui s'installe et qui impose ou qui détruit les valeurs de la démocratie américaine. Mais la question qu'il faut se poser aujourd'hui, compte tenu des résultats, compte tenu de la situation politique, économique et sanitaire, est-ce que Trump, il n'a pas touché ses objectifs? Est-ce que le Trumpisme n'est pas né? Est-ce que le Trumpisme, autant que psychose, autant que peur, elle n'est pas née et qu'elle a dépassé les frontières des États-Unis? Je dis, compte tenu des élections de demain, peu d'États ont agi. Pourquoi? Notamment les pays d'Arabes, les pays du Golfe, les pays arabes, les pays africains, ils sont complètement absents. Ça, c'est dû que Trump a mis en place une psychose à l'échelle internationale. Les gens ont peur. D'ailleurs, j'ai suivi les interventions à l'intérieur des États-Unis où des parents disent, écoutez, on n'ose pas parler de Trump à la maison. Donc, il a installé une psychose. Maintenant, la question qui se pose, est-ce que compte tenu de l'impact trumpiste né des agissements d'un tyran, est-ce que Biden, qui a droit à un seul mandat, il ne peut pas avoir le deuxième mandat compte tenu de son âge, il a 78 ans, à la fin du premier mandat, 82 ans, je pense que la loi américaine ne lui permet pas. Est-ce que à l'intérieur de ce premier mandat, il peut unifier la société américaine, remettre les valeurs démocratiques sur le plateau de la gestion des affaires interne et externe, réintégrer des institutions internationales. Trump, il a détruit toutes les relations avec l'OMC, l'OMS, avec le Pacte de Paris. Il a tout détruit. Est-ce qu'à l'intérieur de ces 4 ans, Biden, il peut remettre à niveau ses relations à l'intérieur, donc régler le problème sanitaire, qui est une priorité, le problème économique, qui est 20 millions de chômeurs, et en même temps, aller toucher le gros dossier, le dossier israélo-palestinien, le dossier, un des plus grands dossiers qui peut changer la géopolitique, c'est l'Iran. Est-ce qu'il a le temps, les capacités et les possibilités de le faire? Maintenant, compte tenu des agissements de Trump aujourd'hui, comme on le sait, il est satanique, c'est un homme d'affaires. D'ailleurs, quand on analyse le discours, je reviens à Houssine, quand il a dit la moralité dans l'action politique, la décence et la moralité dans l'action politique. Trump, il n'a aucune moralité, c'est un homme d'affaires. 1 plus 1 égale 2 milliards. Il n'a aucune considération à l'émotion humaine. Un homme d'affaires immoral. Immoral, oui, exactement. Très bon de m'avoir corrigé. Un homme d'affaires immoral, ok. Maintenant, la problématique qui se pose, à l'intérêt de ce mandat, est-ce qu'il va avoir réellement un impact réel dans le changement ou bien il va avoir une agitation politique? Et Trump, si aujourd'hui, il réagit comme un gros bébé, mais il est très, très intelligent, est-ce qu'il n'est pas en train de préparer les élections de 2024? Une façon de prendre sa population et de l'enfermer dans un contexte de peur, on vous a volé. On a volé votre voix et puis je vous revois en 2024. C'est une des stratégies. C'est pour cette raison qu'aujourd'hui, on voit la réaction de Trudeau, elle est mi-figue, mi-raisin. La réaction de Macron, oui, on va être ensemble. Les Russes, aucune réaction. La Chine en position arrière. Les pays arabes inexistants,
derrière un rideau opaque, compte tenu de toutes ces réactions à l'international. Est-ce que les gens n'ont pas compris qu'aujourd'hui, il y a un enjeu à l'intérieur des États-Unis, une manière de passer une transition pacifique pour aller retrouver, une fois de plus, le tyran? Parce que malgré la COVID-19, il y a presque 250 000 morts. N'oubliez pas que 30 à 70 millions de personnes qui ont voté pour lui, malgré ces agissements violents, inhumains, je dis bien inhumains parce qu'il est arrivé à partager des familles, il a renvoyé des parents, il a laissé des enfants, il est allé au fond de la douleur humaine, malgré tous ces agissements inhumains connus par les citoyens américains, par les citoyens du monde, il est arrivé à avoir les 70%, les 70 millions de votants. C'est la question qu'il faudrait se poser. Est-ce que les 4 années à venir, on va vraiment faire un changement ou bien on va faire juste de l'agitation, le temps de faire revenir l'Amérique sur la scène internationale parce qu'elle est présentement totalement isolée? C'est la question que je me pose. Je sais que vous avez des capacités de m'orienter sur cette question. Je vous laisse. تنمير إبراهيم في التفاصيل كي غنغلقوا غير كنهضر في الجيوبوليتيك بارابور شو غيظهرون كي سيغا بزاف لي رولاسيون لا دغا امريكان كتسمو غنا غادي تفيق توقفا ناضي تمازغا سوماتا كريم تشيني سايون سقسي كي حسين تولات امسلاي ديك كي في لا كونستونس دو لا كونستيتيسيون دو منداوز هذا دو ثلاث ميوا كمسلايون بعد ما شاتوغا اشوف غاد مسلايد تشيني مالا حسين تولات مسلايد غفوز كريس عن ثلاثه واشي وانا كاين ليجيسلاتيف ليكزيكوتيف اك جوديسيير بالنسبه لي دارني امريكان سو البلون بوليتيك اي بارتيزون اي سي الوهايم ام ان بوبولاسيون دو باسكي مونت 300 مليون دابيتون تبنى كان فوز كرنسين واشي وان اشي وقارناس لو بارتي ليبرال اشي وقارناس le parti conservateur aussi zik den nafsina ki kan kameran ou yfan hada samad da chou la différence glan gar le parti libéral ak le parti conservateur. OK, tout lakan j'aime bien le discours de Brahim, il a parlé de la peur, la psychose des Américains, de Trump, qu'est-ce qu'il a ramené, c'est tout ça, c'est vrai. Les 4 dernières années, ça a été un cauchemar pour les amis. Ce que j'ai remarqué, c'est la grandeur de ce pays. C'est un pays qui toujours trouve des moyens de redémarrer. Et en 200 ans, ce pays, les États-Unis, ils ont construit le pays le plus grand, le plus fort au monde. C'est un peuple de gagnants. Pourquoi? Parce qu'il est ouvert, libre. Les individus sont important, la valeur humaine est importante. C'est un pays qui a été construit avec des gens comme Ford, Edison, Rockefeller, avec une constitution qui est extrêmement solide. Donc, dans ce contexte, républicain ou tu es républicain ou libéral, ça change, oui, on va voir c'est quoi la différence, mais en réalité, l'Amérique, elle est toujours en avant. C'est un pays de gagnants. Alors, les républicains, c'est des valeurs qui sont conservatrices plutôt. C'est les normes sociales qui comptent. Les républicains sont basés, la base, c'est l'individu et sa liberté d'entreprendre. C'est l'entreprise. C'est la base du républicain. C'est le capitalisme, le marché libre. C'est ça soutient la baisse des impôts. Le fait d'aider pour eux, l'individu, l'entrepreneur, c'est lui qui construit le pays. Donc, toutes les lois, toutes les forces de l'État, c'est pour aider cet entrepreneur. Et comment on l'aide? En baissant les impôts, en minimisant les programmes sociaux. D'ailleurs, Reagan, c'est lui qui a enlevé l'État de Providence, l'État qui aide les faibles. La déréglementation des banques, par exemple, toujours pour aider cet entrepreneur. Un peu l'impérialisme, le syndicat. Il n'y a rien que les syndicats, les républicains, depuis les 50 années. Il protège aussi les biens américains dans le monde entier. Comme vous voyez les six flottes et tout ça, ça c'est très républicain, c'est très... Et l'augmentation des dépenses militaires, toujours pour cet individu, cet entrepreneur. Donc c'est la logique de la méritocratie.
C'est le meilleur qui gagne et le faible, il doit se débrouiller. On l'aide quand même, mais il doit se débrouiller. C'est pour ça que vous ne voyez pas le côté républicain, il ne s'intéresse pas à la santé, il ne s'intéresse pas au programme Obamacare, il a tout enlevé. Mais aussi, la deuxième chose, c'est les valeurs conservatrices, les normes sociales. Le républicain, il n'aime pas l'ouverture. Il a peur de l'étranger. Il a peur de parler, de l'ouverture, de l'information. Donc, il ferme les frontières. Vous avez vu qu'est-ce qu'il a fait, Trump. Il voulait construire un mur entre le Mexique et les États-Unis. Donc, c'est le conservatisme, c'est le républicanisme à outrance. Il y a aussi la restriction de l'immigration. Ça a été toujours dans le programme des Républicains. Restreindre, c'est toujours la peur de l'autre. Donc, tandis que les démocrates, c'est tout à fait un petit peu l'inverse. Chez le démocrate, qu'est-ce qui est important? Ce n'est pas vraiment la méritocratie, c'est que dans une société, il y a des faibles. Il faut les protéger. Donc, en général, les programmes démocrates, au niveau du système économique, les deux, c'est pareil. Hein. C'est le capitalisme, sauf que le républicain, c'est un capitalisme un petit peu à outrance, là, moins de taxes, moins de régulation. Tandis que le capitalisme démocrate, il est plus modéré, mais il est dirigé vers les droits des personnes, vers la démocratie, la laïcité, les marchés libres entre les pays. Donc, on parle maintenant d'ouverture. Qu'est-ce que ça veut dire, l'ouverture? Le républicain se ferme. Il ferme les frontières, il ferme l'immigré, il ferme aux idées des autres, il se ferme aux Arabes, il se ferme à tout ce qui est étranger. Le démocrate, c'est le contraire. C'est l'ouverture à l'autre. D'ailleurs, c'est le libre-échange, l'ALENA, c'est l'ouverture des frontières. Mais déjà, Biden est en train de déclarer ce que Trump a fait, exactement le contraire, c'est la fermeture. C'est à peu près ça. En un mot, c'est que le républicain, il se ferme, le démocrate s'ouvre, mais est-ce que ça change grand-chose pour un pays dont la constitution est extrêmement solide, avec des gens qui ont une haute pensée? On appelle ça « high thinking ». Quand j'ai travaillé aux États-Unis pour Jack Welch, pour GE, quand je suis arrivé la première fois, qu'est-ce qu'ils nous ont appris? Ils nous ont appris le « high thinking ». Le « high thinking » des Américains, c'est quoi? C'est d'être toujours à l'avant, de ne pas avoir peur et foncer. Quand on a un projet de 1, 3, 4 milliards, là, on ne va pas dessiner, puis designer, puis penser pendant 2 ans à la table. Peut-être qu'on fait un petit peu les Français. Les Américains, ils pensent pendant 1 mois, puis ils avancent, ils font des erreurs, ils avancent. Et c'est comme ça, ce pays-là, a été construit, sur une grande confiance de soi-même. Et ça, vous le voyez dans les deux parties aussi. Hein. Donc, oui, Trump, il a fait beaucoup de dégâts, mais l'Amérique, elle est bien plus forte que n'importe quel président. Ok, Karim, c'est les fondements de mon caïf, Ransan, qui dit Wata. L'American Dream, qui est 40, c'est une américaine. Je suis un peu plus de temps, je suis Hamid Larvé. Est-ce que tu confirmes, M. Dinaïo, Karim, Hamid? لكن خان لي زاميريكان ذير از ا لوت تو انباك في كندا تصل لي زيديم دو كولاجي نا داين الهام لي حد زيد تاز انتريسونت الوغ جو في سيد لي سور فولي كشويه ندخل مع كل كومونتير اد زويرا سي بايدن كو ترامب الوغ يا دو فاسون ان بريزيدون كي ا لا تيت دو بوفوار اكزيكوتيف il peut faire des ordres exécutifs, il l'a aussi fait dans le législatif. Donc, le choix unique qui crée Trump est de s'élever là. J'espère qu'il s'élève. Alors, je vais dire qu'il y a. Alors, il crée Trump. Ok. Il y a Trump.
الا واش يخدم لا ليجيسلاسيون سي تادير كو يا ونيس السينما كذا الهاوس لي ديبوتي يخدمي توينا باش تكسر الى قاش السينا كذا الهاوس الا وين يخدم بار اوردر اكزيكوتيف لي اوردر اكزيكوتيف ادي روح بايدن اسان ديجا دابري لا كومباني بايدن لاندي يجي يفا سيني دي اوردر اكزيكوتيف pour annuler les ordres exécutifs qui sont en place. C'est-à-dire qu'on se retire du pacte de Paris, c'est un autre président, je signe, et qu'on rejoint. L'OMS, c'est le financement américain, l'OMS, on se retire de l'OMS. Le prochain président, on va aller à l'OMS. Mais des trucs comme les taxes, la loi ni sur les taxes qui sont dans Trump pour aider les grandes compagnies, ou il n'a pour pouvoir les changer, il a qu'il y a le Congrès, c'est-à-dire les deux chambres du Congrès, c'est la loi, c'est de finir le président, et là, ça devient compliqué. C'est pour ça que, maintenant, par rapport à Biden, effectivement, mais une donnée des élections, elle sera déterminante sur les capacités de Biden. C'est le Sénat. Le Sénat, comme Trump, il est de la partie de Trump et de fan. Mitch McConnell, le leader de la majorité, c'est un républicain. Donc, c'est une majorité. Le Sénat, c'est dans les lois de Nihuan. C'est le chantage du Congrès. C'est-à-dire, il y a beaucoup de lois, beaucoup, des centaines de lois et différents House, dans le Sénat, elles ont été complètement bloqué par Mitch McConnell. Il s'est décalé l'agenda au milieu de la crise financière, le Covid, les gens sont en train de souffrir, ils ont perdu leur job. Au lieu de voter un stimulus pour aider les familles, pour aider les petits business pour surmonter ça, Mitch McConnell a choisi أسيقار بيسكس موت روث بيدر غانسبرغ ثينكنين لكور سيباريم نسم Notre objectif sera c'est de placer une conservatrice de la Cour suprême juste avant les élections. Or que la dernière année du gouvernement Obama, 7 mois à l'avance, et Igmus Gorsuch, la Cour suprême, il a proposé il a nominé le juge Bechef Placine de la Cour suprême. Le Sénat, non, c'est une année des élections, on va pas écouter le candidat, on va pas lui donner la chance de se défendre et on va pas faire le vote. Donc Biden sera un bachelier d'Izmira de Khadim Atas, il a cassé le Sénat. Ce sont les résultats des élections, mais ils sont pas encore certifiés. Bon, les réseaux AP, Associated Press, CNN, NBC, et tout ça, ils ont tous annoncé bien Boots Biden, mais ce n'est pas encore certifié. Mais statistiques garanties de la oui. Le Sénat, c'est un les républicains. Le Sénat, l'indice, sont membres. Chaque État, il a 2 sénateurs. Les 50 sénateurs républicains, ils n'ont rien à dire qu'il il y a 48 sénateurs démocrates qui sont en Chine. Si on a dit la Géorgie, comme par hasard, les résultats de la Géorgie seraient différents. Alors, il y a 2 sénateurs. Une, c'est des élections normales, une, c'est des élections spéciales. De la Géorgie, mais elle aurait décidé. Donc, les résultats, ils sont proches de 49%. Et on a dépassé 50%, elle y a dit. Donc, tu as 2 sénateurs conservateurs. Ça en est une concurrence, 2 sénateurs démocrates. Ça en est à 50%, donc il y a le deuxième tour le mois de janvier. Le mois de janvier, tous les regards américains, tout l'argent de la politique américaine est allé à la Géorgie. Tout le monde va se concentrer sur la Géorgie. Biden, le président, il a cassé le Sénat. Pour l'instant, il y a les 2 sénateurs qui ont la Géorgie. Donc, il est le deuxième tour le mois de janvier. Les sondages de Karn, les sénateurs républicains qui sont devant les sénateurs démocrates, là maintenant, puisque la Géorgie est certifiée comme quoi, Biden, ce qui est vraiment
intéressant parce que la Géorgie, c'est un État du Sud. Mais il a bouillé les deux sénateurs à Guin, et de France 50-50, ex aequo. Ça veut dire, mais il a une loi à voter en Fles, mais il a une longue partie line écart, mais il a voté selon les partis républicains, démocrates, et de France 50-50. Le vice-président à Difran, c'est la 51e voix qui va décider to break the tie, c'est-à-dire décider the one at Yewin. Dans ce cas-là, ça va être Kamala Harris, la vice-présidente. Donc, sur les élections américaines, ce n'est pas encore joué. Biden, oui, il sera le président. Mais Meilan ou Dibouyer et le Sénat, ça va être vraiment, vraiment, vraiment difficile de changer beaucoup de choses. Ça, il aura un Sénat qui est géré par Mitch McConnell, qui est un conservateur de première classe. Et dans ce cas-là, il sera obligé de composer avec les conservateurs pour pouvoir faire passer des lois. C'est-à-dire que mais la loi Einstein, et il s'est dit à le Sénat, et il s'est venu le collier, et il s'est dit à le collier, est-ce que c'est une tout ce qui est progressiste, est-ce que c'est une tout ce qui est libéral, mais je vais faire c'est une loi qui prélève complètement que c'est. Donc, nous connaissons une coraturée, nous croyons à chaque devant de la Géorgie, est-ce que le Sénat est dual? Trump, il y a beaucoup de dégâts avec Trump qui sont médiatisés, mais le plus gros dégât avec Trump américain, c'est le juridique. Alors, ils ont passé 4 ans à nominer des juges fédéraux. Attends, les juges, il y a les juges fédéraux, il y a aussi les juges qui sont décidés par les États. Alors, tous les juges fédéraux, Obama pour les nominer, ils ont tous été bloqués parce que le Sénat était conservateur. Donc, Smith dit Trump, comme c'est le Sénat qui décide la nomination des juges, ils ont placé des centaines de juges fédéraux pour des termes illimités. C'est-à-dire que, mais en fait, il place que le président comme juge, c'est illimité. Tu vas exercer ça pendant toute ta vie. Donc, les juges fédéraux, à fin du roi, un mouvement conservateur qui a vraiment dominé toutes les cours des Américains. Et la plus grande cour, la Cour suprême, à fin du roi, la majorité, il y a six conservateurs. Ils l'ont placé juste avant les élections contre Taroua les libéraux. C'est-à-dire qu'une génération RSDS, le système législatif américain a été changé. C'est le plus gros dégât. C'est le plus gros dégât. Selon les histoires du harcèlement sexuel, dans les histoires des petits-enfants et des Rohingyas mexicains qui ont été séparés de leurs parents, je me retire du pacte de Paris, de l'OMS, de tout ce qui est international. En plus de ça, il y a une bataille qui sera très, très difficile à refaire. Donc là, on carose les doigts, mais il est bout du Sénat, et Biden, il aura une carte blanche. Il va passer des lois très, très progressives. Il va faire le Congrès, le House, le Sénat, donc il est plus simple de faire passer les... Même s'il y a la résistance des conservateurs, mais il est plus simple de faire passer des lois. Excusez-moi, je n'ai pas arraché de l'arrivée de l'arrivée de l'arrivée de passer le temps, parce que je n'ai pas d'autres points à dire. Youn, c'est par rapport à Founding Fathers, c'est les gens qui ont constitué les États-Unis. Vous avez dit les articles de fédération, vous avez dit la Constitution. L'autre va dire un petit mot sur les valeurs républicaines et les valeurs démocratiques. Mais je vais vous dire pas monopoliser. Je vais vous dire Al-Hussein Kchini. Al-Hussein, il y a des gens qui sont en train de se faire. Même dans les croyances, les 70 millions d'électeurs ont trompé de nouveau de chute les croyances à Kinson. Vous voulez ce qui est quand ils sont mis en chute des noms, mais si vous voulez, ça reste ce qui est Hamid va de Nadawali Fles. D'accord, le processus électoral américain il n'est pas aussi facile que ça, mais c'est suspensé le 2 janvier. Je n'ai pas de même. Oui, il faut donner la dernière chose à faire. Je suis d'accord, je voulais répondre à vous. C'est nous.
quelles sont les croyances des 70 millions d'électeurs de Trump? بديوم فريد ما كاديت مسلي عند دي حوزان امشي ثوار ثمور ثمحس بيشودن امشي تشودن الكونسيرفاتيزم ثلاثين اربعين سقوس دي هدون ما دنو غالز قلين تمسلي عداف ديسنسي وشحيران يرنا نولا انجوج لكم Cour suprême, Mithmouth, la juge Ginsburg, il y a la dernière minute, le compte de l'Hia au sens américain du terme, dissensi ou tchikh d'mera. Maintenant, le pays est lancé sur la voie du conservatisme pour longtemps. Toutes les bases du conservatisme ont été faites dans les quatre dernières années, même un peu plus loin, en revenant à Bush. Bush fils, il avait établi d'autres bases, des bases du conservatisme que Trump a continué. Ça m'amène à la question que posait Brahim Zglin, une question intéressante en fait, est-ce que le Trumpisme est né? Est-ce que le Trumpisme est né et est-ce qu'il va durer? Oui, une tendance. Trump est né dans le parti républicain. Cette tendance n'est pas forcément celle du parti républicain dans sa globalité, parce que Thémour américain et les bipolaires d'Afsin, c'est le parti démocrate Iglandith le mastige Bdarzelmo du centre vers la gauche, poussant parfois jusqu'à la gauche éloignée à Knidina Ziklin. Hamid incluant Sanders et d'autres, du milieu jusqu'à la droite et l'extrême droite incluant les évangélistes, les suprémacistes blancs, le parti républicain. Les républicains ne sortent pas souvent de ce qu'on appelle la décence dans la gouvernance. Ils gardent les principes des pères fondateurs, mais ils gardent le principe et la philosophie des pères fondateurs, même s'ils poussent vers le conservatisme. Au Choukraran, ils vont tabler pour longtemps sur un candidat comme Trump, et là, tu dois à Trump et ce qu'il dit, Brahim Ned Bowell, il s'est en aise à la tasse, il s'est mis en isse d'Azayen Thougvi. Trump, il s'est remis Thougvi. Aksegwadan, il n'y a pas de douillé. لشوف هاك سقوذا وكن الدوذيذين أمين الحند قيض ما إنا إخلاك إلا ندينا إذا تاهد لا بانديمي إذا الشوماج ونمروحو خديم أك سقوذا قوين زمر قوين زمرنا كي قرح قوين زمرنا الديبان مارث مقلض للانجاج دو ترامب vis-à-vis des latino-américains إقارسن سي le retour du communisme avec le Parti démocrate, avec Joe Biden, c'est le retour du communisme. Donc, c'est Cuba, c'est le communisme. C'est l'Amérique latine. Les immigrants des pays de l'Est, de l'Europe de l'Est. Et je veux dire, c'est le communisme. Sur le plan économique, Trump est l'homme qui a établi les règles les plus en faveur des producteurs de laitiers de lait américains et au détriment des producteurs de lait canadiens. Si on les met en concurrence, le lait canadien a beaucoup de chances de gagner. Mais Trump your الفلاح يخدمنا يفكي وكنا ذا أضبطين فلاس وكنا ذا
أربع سنين سيخدم مي لا غروس بارتي دو سون إلكتورا لا غروس بارتي دو سون إلكتورا إي en ce qu'on appelle la classe moyenne inférieure. Pas inférieure, dit le Qima, mais inférieure le statut social, le revenu. Cette classe-là, il y a des gens qui ont été en train de se faire. يكون يضرون دوي ذا مث استغمو فرنسا لا بريس يكون يضرون دلي ديموكرات مي ميلا ان كتم سلي غام كون وين زمرا دارك غام كون وين صافين كينيس هون اشو كان اربع سنين طاس دي امريكا اربع سنين طاس مراولين باللي يمذنن ذنا تمسلاين من مترو من دنيز قلنا حميد ذنا تمسلاين ذنا سبعذن اف ترامب اي غار خاطر ماتشين ذرقازي زمرنا ذي الطف اطاس سي ستوكذي زمرنا مدن دي اربع سنين قد دفن توكذي ويلا ولا شيت Il y a des choses fondées, il y a des choses qui ne sont pas fondées. Et là, et c'est à Biden et au Parti démocrate de faire la démonstration et c'est la raison pour laquelle, à mon avis, la vice-présidente, la future vice-présidente Ahmed Joe Biden, il ne faut pas, on revient à l'Amérique de l'espoir. On revient à Ibrahim à l'Amérique où c'est le projet de la réussite qui compte. Donc, mais là, dans les quatre années, on revient. C'est vrai que les mécanismes de gain du conservatisme sont en place, mais il n'est pas sûr que le conservatisme va continuer d'avancer avec ces mécanismes-là et il n'est pas sûr que le Parti démocrate puisse continuer d'avoir comme cheval Trump. Ce n'est pas possible de l'avoir comme cheval d'ici 4 ans. D'abord, on a dit à l'Othmanien, à Fichaschit, à Finir Nourous, à Ousmir Nerang, à Déaouzna, à Taourna, à 20 millions, maintenant, alors que ça sera 20 millions, nous, de Bouinera. 20 millions, nous, de Bouinera. غاسولو كان هذه سوس من بايدن ودي تنتقارا 70 مليون ند نقص نشيط خاطر ثورة كيف دانا تنقسم صافا اين يدون رزاف ذا الصح الا وان دا لون تيرم دو بوفوار الا وان دا بايدن اورا ميم دو لا ديفيكولتي ا كونستيتوي سون كابيني فاس او سينا Les janvier des dunes, les États-Unis, c'est un pays dynamique. Les États-Unis, c'est un pays dynamique qui peut surprendre. Maintenant, les alliances internationales, les malades noirs, et Biden, Erling, ou l'un de ces gens, ils sont tous des arouis de carbonaire d'in. انت تغيزيش إزراء أمي أشو دينا إضلي إنيك أسمي روح أدفع سقوخة من كذا قرود روح أدفع سقوخة من إدفع ذا keep your faith جمع جمع ديني إنيك نتقد ستيس ناس لا زرع ديني Spread your faith. Et ce message-là, si c'est un message qui continue, il va aller creuser dans le conservatisme américain, un conservatisme modéré. C'est une lutte entre, pour les années à venir, entre le conservatisme pur et le libéralisme, et au milieu, le conservatisme soft, doux, et seule l'histoire nous dira selon les événements
خطر بريد كيف بتريد تاكل لا بانديمي كين مي بريد نونزرا جايلي شي 4 سنين اذا شاد يعني نافقات تكزمن هذه ذكر غاشيه كان هكا سمحتي واخر ذو لاشيط نو الها الحسين تو نوح كان كمتنا من صور فراهيم شكون غير سمح حتى سطاس دي بيري تعدى تدو من ويك نقارن 12 دقيقه نطفيت واش كاسي كيو اش يخدم لي برا اش مي هذا زين تدفعوا لنا دي لباري لا خاطري سا شغل ينيت بلي سا شغل توس جاس كي امسلاي كنا دينيا كلشي بغاتي دينيا خاطر هذه نروح من بعد سيناتيك نسات الميثيك اش يز بغيت نوض اما سو من صوره ثاني كي دينيا واش مثلنا ثاني ميرتا اسمع اسمع ثانيه كنا اسكا لي خدامين بغي باش نبقى راكني ويني الحيط يدين حسين يعني في الدين بالك إلى قسم القن ويني ويني يكترون ثورة ويني يطرع نوك ترامب يبغى يخدمان ديسكور ديونيتين تحصاب اللي يديك سويفين ترامب يبوكو دو كونسيرفاتيزم ريليجيو دونك كيف كيسن بعد نيني عزال دونز ان كونتكست بولاريزي الحالة هذا تسمع عيني دينا الحميد il est important dans le sens qu'il y a les juges, la nomination des juges, des centaines de juges fédéraux, les deux juges suprêmes, la Cour suprême, et des fonds, les conservateurs, où il y a c'est des mandats surtout à vie. L'impact de ces mandats, il est même de la politique étrangère. Tant que les Sahara, Biden ou les Sahara ont une majorité les deux chambres, Erna avec des juges conservateurs, Erna se ramène le blocage avec les projets, les décisions, que ce soit au niveau national, soit au niveau international. Même, des fois, il y a des lois, bien sûr, il y a des propositions, tu as le vote dans le Sénat, le vote des deux chambres, tu bloques en direct, mais il y a aussi une autre façon de blocage indirect. C'est-à-dire de même chantage. La politique étrangère, vite fait, on a fait les États-Unis, la politique étrangère, il n'y a pas de changement de stratégie, il n'y a pas de changement stratégique pour l'enfant. Il y a des Biden, il y a le style, il y a la méthode par rapport à Trump. Il y a des axes, l'un des axes, ça fait 5 ans, 60 ans. Israël, le Moyen-Orient, c'est un État à défendre. C'est un soutien indéfectible. D'ailleurs, déclaré le futur président à la future vice-présidente. Là, par exemple, la politique d'endiguement. Il y a des puissances régionales. L'Iran, dans le cas, par exemple, Moyen-Orient, l'Iran. Même Biden est voir d'une bien à Vioralg la cornée en 2015, mais au retour à l'heure, c'est que 2015, Vioralg avec des conditions, a dit je suis à la pression, les sanctions économiques, mais Vioralg le dialogue, il va encourager le dialogue par rapport à Trump. Par exemple. L'accord sur l'environnement, l'accord de Paris, a dû avoir Il a eu une erreur d'échanger une chouïa, mais globalement, il y a un changement stratégique profond. L'Union européenne, Trump, par exemple, les Houss aversent l'Union européenne à plusieurs reprises on a vu les frogler les accords et la critiquer, il a un chantage sur le plan économique, les accords transatlantiques. Mais Biden, même avec Nesqan, il va assouplir la critique, la pression sur l'Union européenne, mais l'OTAN. La stratégie America First, d'abord les États-Unis, elle est dans les deux camps, républicains et démocrates.
La question de la majorité républicaine du Sénat est importante. Nous avons avec une majorité par rapport à la Géorgie. C'est qu'est-ce qu'a décidé Biden, par exemple, à renégocier l'Iran, Zmernas bloquer, par exemple, le budget annuel, Zmernas bloquer des lois internes au niveau national, ça sera un chantage. Donc, la politique Biden. D'autre part, في الموين اوريون جلوبالمون نغمزمر ادنين امام في الجزائر في لي رولاسيون في الموين اوريون ثوالان بلي داش يغزمر نادي بدل شويه سي ترامب يورر في لي زاكس يعني الموين اوريون لي ايتازوني جينيرالمون تحويسن شويه ليكيليبر ميم الى بويت فوار ان بويسونس اسي امبورطون بور مونوبوليز les ressources, avoir la main sur les ressources pétrolières, l'énergie globalement, mais en même temps, ça oui, c'est toujours à garder un certain équilibre entre les différentes puissances. Mais Trump, il a tranché, y compris au sein du clan, de l'axe sunnite. Zihner, juste hier, l'Iran de l'Arabie Saoudite, les tensions, les États-Unis, même si ils tranchent en faveur de l'Arabie Saoudite, qui est l'allié bien sûr historique, mais quand même ils gardent un certain niveau de souplesse, un certain niveau d'équilibre. Trump, non seulement, mais je suis discuté directement sa première visite à l'étranger à Riyad, en Arabie Saoudite, il a déclaré tout de suite que l'Iran fait partie de l'axe du mal. Il a utilisé des termes religieux, c'était Satan, le diable. Donc, il a tout de suite tranché. Pire encore, il a tranché même les tensions inter-sunnites. Il y a le Qatar, il y a le Qatar saoudien, l'Emirat, il y a un chemin Biden, il va sortir de ce clivage, notamment le clivage sunnite. Il va pas célébrer le Qatar, c'est le Qatar qui héberge la plus grande base militaire dans la région américaine, dans la région. Donc, mais ça ne fait pas un changement global. L'apparition, la normalisation de l'État d'Israël, par exemple, il a utilisé la pression, le chantage. Le chantage économique, la pression sur le plan sécuritaire, le Soudan, il menace le Soudan s'il n'accepte pas la normalisation, il maintient dans la liste des États voyous, c'est-à-dire les États classés comme États soutenant le terrorisme. Chantagisme, Biden, il ne va pas lâcher Israël comme État à soutenir, à défendre. Mais il va, Knesparan, assouplir, la pression, la normalisation, etc. Mais globalement, sur le fond, ça va rester. On sait très bien que ni Clinton, ni Obama, ni autres n'ont, par exemple, accepté, par exemple, l'État de Palestine, par exemple, un changement de stratégie radicalement orienté vers un autre. D'autres alliés. Les alliés sont toujours restés les mêmes. On le voit avec la Turquie, par exemple, avec les Émirats arabes unis et l'Arabie saoudite, malgré le 11 septembre, qui est arrivé pendant le 11 septembre, la plupart des acteurs de l'attentat sont d'origine saoudienne, mais les relations bilatérales entre l'Arabie saoudite et les États-Unis. Donc, soit un chayou, il y a un style, les insultes, et tout, ce n'est pas, pareil. Mais un boulevard pour le moment, c'est un boulevard, tant que bien sûr, la majorité démocrate au Gwynismis. Le Sénat. D'ailleurs, il y a un soutien partiel
sur quelques dossiers. Les républicains, les républicains, c'est des républicains, juste milieu, sur des dossiers qui sont un peu raisonnables. Il y a des dossiers à l'international soutenir Joe Biden, pas hésiter à le soutenir. Voilà, j'espère que nous avons une relation internationale. Tu viens de compléter exactement l'analyse de Hamid Al-Hussein sur le plan interne, avec les confusions et des relations. Tu as parlé des confusions et des relations sur la scène internationale. Donc, tu as dit que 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 tu as dit